Aku dianiaya oleh Patih Agung. Setelah beberapa lama pertemuan itu, Patih Anom melihat permata yang berada di kalung pemuda itu. Permata itu adalah Manik Wilis, yang merupakan perhiasan kesayangan Kerajaan Mertapura dan merupakan warisan turun-temurun sekaligus menjadi ciri khas Kerajaan Mertapura. Patih Anom berkeyakinan bahwa pemuda itu tidak lain dan tidak bukan adalah putra mahkota, Raden Jaya Prawira, yang dicari selama ini. Akhirnya, pemuda itu diajak untuk menghadap sang raja. Sang raja yakin bahwa pemuda itu adalah putra mahkota yang dicari selama ini, terbukti dengan Manik Wilis. Beliau ingat ketika dahulu pernah memberikan putranya sebuah kalung dengan permata Manik Wilis. Alangkah bahagianya sang raja dan seisi istana, serta-merta mempersiapkan acara penobatan raja bagi Raden Jaya Prawira. Bertambah yakin sang raja atas putranya, karena selama di pedukuhan selalu dekat dengan masyarakat dan mencintai alam. Pengalaman itu sangat penting bagi seorang raja, sehingga kerajaan menjadi tentram dan sejahtera. Sebagai koordinator, Ida Bagus Alit Indra Putra dan Ida Ayu Nyoman Tirta. Penasehat Lurah Kesiman dan Kelian Banjar Ujung Kesiman. Sutradara naskah skenario I Made Gede Karyasa. Pembina drama gong Iande Adiana dan Ni Wayan Rumasih. Pembina tabuh I Made Sumara dan Anak Agung Made Putra. Penanggung jawab Wali Kota Denpasar. Hadirin, kita saksikan bersama persembahan Sekaa Gong Catur Semaya Kanti sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Sané kantun urati, punika taler kantun susatya ring sesolahan drama. Aksi sembah pangubaktin titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Pamurwaning panglaksana ri ajeng Sang Hyang Saraswati, Sang Hyang Guru ring Sang Hyang Kawesar. Sangkaning pasuécan Hyang Prabu, titiang saking sekaa drama gong DKD Duta Kota Denpasar. Kasarengin raris olih Sanggar Catur Semaya Kanti Banjar Pucuk Kesuma. Ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang ring rahina. Boya wénten sios mamuda Manik Wilis. Manik Wilis. Manik Wilis. Inggih punika wantah ceciré pinaka pretiba murdaning jagat sané madué pikayun galang apan. Rikalaning nyeneng ratu ngamel jagat abdi kasuka kali. Imbané puniki kasinahang ring carita sané wénten ring indik kawéntenan murdaning jagat Mertapura rikalaning ngrereh panyeleni sané ngentosang kapraman ring Mertapura. Ratu Ida Dané pamiarsa. Ten panjang malih titiang nyaritayang napi kawéntenan pamangkin. Terus, terus tiang malih. Unjuk lungsur pangaksaman. Titiang nunas pawadah majeng ring Sang Sujana. Mangda wénten anggén titiang nglestariang lan ngembangang seni budaya. Om Swastiastu, Om Santi, Santi, Santi. Risa suka ngiring dadi pamargin Ida Dwagung ada. Ih, meletup urut. Yén boy déwék nyambatang angin kasinah angin. Yén kauh-kauh pajalan, itu Nyi Agung ngabot kanti linggih. Itu Nyi Agung. Sing ada wani tulak. Sing ada wani tangkil dasar itu kapening agung. Di depan jani lah. Ida Dwagung Lingsir jaga ngadaken peparuman. Né suba kalah. Di déwék kadang-kadang tangkil. Ngiring. Mabaos kadi linggih Ida Dwagung. Mamitang lugra titiang Dwagung. Medal palungguh cokor déwa. Yén ngamayang titiang. Waluya kadi Sang Hyang Indra nyalantara ring anggan palungguh cokor déwa. Angob, angob titiang samalih ri kalaning paruman. Ten wénten, ten wénten nyami. Gumanti patut, patut taman. Yéning ngorahang titiang ring sepilihan palungguh cokor déwa. Sawaluya kadi Sang Hyang Surya kadampingan saksat rumas Sang Hyang Semar Ratih manrestu palungguh cokor. Mawastu becik tata ring Mertapura. Lugra-lugra matur sisip titiang, Bli Agung. Patut pisan sakadi baos pangabih beli makasami. Ri sapamargan palungguh beli ring Puri Mertapura. Pasangkan Déwa kantun mangan. Itu masih paman. Aku di sini malah jajan yang dulu mangan di Mertong. Sing jadi, wah, sangkaning pamupati Bapa. Itu masih panjang. Ané ngawinang sida tepi. Sampunang raris para. Duaning sangkaning kawicaksanan Palungguh Cokor I Déwa ngamel jasa mawaktu sida becik jasa. Titiang ngiringang kembali Palungguh Cokor. Sané mangkin medalé sekadi semeng, menawi wénten rasa terus-terus mawon kandel. Ada lah, ada kepala semua. Mula sanarika bakal bosen lah. Wénten gelah suba marasa. Suba malah matang. Suba patut gelah ngalih menjalani. Ané awak penting linggih kaprabuan ané geni di Merta. Oleh mau tak? Gelah lagi ketimbang kabeh ni paman aja. Tunas lugra titiang bagus. Titiang ngiring kaditan pawacanan Palungguh Cokor I Déwa. Yén lelahan titiang patuh. Ngentos kadi linggih Cokor I Déwa riki ring Merta. Boya ya wénten tiwas. Wantah putran Cokor I Déwa. Gustin titiang Raden Jaya Walakusuma nika sané patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa. Ini kemana ambil titiang? Tadi pidato Palungguh Cokor I Déwa pacang menyerah diri. Duaning embasé anaké alit, boya ja wénten liu. Embas sareng alit. Wénten ragan Ida Radén Jaya Palungguh. Duk sané riin kapanung raris polih urat ngaku. Ngantos mangkin déréng sida, déréng sida. Duh! Sing kéto, déréng. Wénten rain Ida Gustin titiang Radén Jaya. So, beda. Mangda sida kayun-kayun. Yo, nah, titiang. Keluarga putra sané pilih. Ngentos inggih. Oh, inggih. Sai nyambatang Ida Dwagung Putra kéto. Apa buin suba nilar puri. Kapandung banding urat baka. Ingetang ibu. Kapandung banding urat baka. Kudu mabalik puri lawas anu. Yén buat itu sapuan lirik mirip bener. Tapi walau kadén nak kalian makan pasti kok. Ida Dwagung Putra kari neneng apa Sampun lebat kadén olih Mas. Nanging perhatian sira. Oh, sing nyentuh kesong. Jani sama aja doang suci bangkit tuh. Tuh, awas mabalik puri, ané suba ada, ada kan, ada, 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 ada kan. Mabalik puri saya balik. Mabalik puri saya balik. Siapa mau balik papan? Ya, jadi pemutus bos lah. Paman aja pakai jam bos lah. Silahkan ada di cerita bagus. Di Jeje, di Gunung, di Alase. Silahkan di cerita bagus. Di kamar pasti kau yang cerita bagus. Lu nyeneng apa pusing? Itu gelah lakar katakan baru. Itu gelah lakar pusing. Nyén ada pusing. Yang tadi. Inggih, gelah sinampura titiang Bli Agung. Yéning kadi asapunika pamutus baos beli, gumanti patut pisan. Dumadak majeng suéca Ida Hyang Parama Kawi, sida tansah cening bagus, mawali malih ka purian. Apa mau jalan, mau jalan? Yén kadi sapunika, bagian titiang sané mawaliang, Halo, pantai ngitung rakyat ini. Kalau layah tanpa tulang. Kalau cicing singa. Ngabang di balon agak di tengah. Sahasa, caining kuasa, nampil setegak di agung, di ajeng, itu agung lingsir. Ingat seni pancake. Yén kéto né buat satuan beli, nu beli salah kami, tapi Di. Wong keneh-kenehan malu. Tegal-tegalan. Diastun ké. Ida Dwagung Putera sampun nilakuni tuan dasa tiban makena. Kadén natonin anan Mas Eko. Pinawang ada suécan widi, wéh pradé kari nyeneng lah. Beli telgék. Loh, anu usaha. Kéngkén raos aja deh. Tuang dasa ribuan kéto raos aja deh. Méh, méh, kan ini doang kok. Suba mantep, suba dadi menang juang. Kami masuk, angkir ben mati, sing kena obat, tuang dasa tiban, satuan naik dadi kéto. Belinya tuh. Yén kéto satuan beliné ngemaluin, ngemaluin suécan widi. Cuma kéné, Bi. Yén beli Sing nganggo jalan panjang. Wah, wah, seserep, ngrereh. Wah. Majalan, majalan. Majalan. Né jani misi, misi genah déwéké. Lakar majeng gumi Merta Putih. Yén sing I Agung, yén sing I Agung, sing gara-gara bantuan. Nuh. Seliuné cai majalan. Yén saja kena bakat bagi duduk di kampung. Cai sing nawang yén waké sujati. Waké sing jaga mula delik anomé. Ida Dwagung. I Agung lakar matén guminé doang. Patut aduh. Ramé penonton. Bakat kuat. Pas nunggu saja, pules ya. Marejang suba pules. Dia merasa lah, masa sih dulu ya. Makané, nah, ini suba temuan segala. Apanya ngalih? Apanya ngalih? Dia pegang ada ini. Sangkal idupé sing dekuang anak itu. Kadi rasa uber rasa deken dedau. Tapi duwi lah satu di tengah. Majalan ke déwék di pagar di pantai. Lu tuh tadi. Paku. Dekat pasang jaman, tadi cukup. Itu ya, nah. Makané nah. Tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak sukses. Sira niki gedange sané dot sukses, kunciné kakake. Makané nah. Tidur nyenyak. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk. Ui. Tuala, para tiang rasa itu udah kayak pulas, ya, kan? Yang ambil sudah kain, yang udah kayak Déwa Ratu. Yén di mana lantas buka idup anaké di kuta, tuh saja melén. Contohné pun, busan tiang majalan naik gajah. Bedak tiang di jalan, meli tiang, yéh di situ. Begini ngejak tiang mayah dua kali. Cuma ngejak mayah di dua kali. Dia betul mayah gitu. Ini lepas. Oké, penulisan. Yén nyak lantas ngugu buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén semua lantas semua tetangga mah. Kéngkén patut raga cinta kapining alam. Nyak raga ngrencak madan alam. Sinah bakal luung, bakal tepung. Itu dia pengawinan. Sira ja iriki sané nyak cinta kapining alam. Nyak ngrencak madan alam. Sinah semua bakal luung tepung hidup. Lén dengan anaké ané setata ngrusak madan alam. Sinah semua bakal tepung hidup ané sesara. Setuju? Oh, niki sami berarti cinta dengan alamnya. Cinta sama alam. Oke, sekarang mungkin kan ya? Dengan cinta aja alam tuh sih. Luar biasa. Hidup anak cinta. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén. Awak niki sané jadi cewek, satu dulu, cinta alam. Sareng alam ini ikut cinta, tapi malih sareng pasang. Memang tuh, inilah kamu. Itu masuk golongan bener nih. Cinta alam tuh berusaha. Ngir! Ngir! Duh, hijau kagak. Ngir! Oh, makan air ke tadi malu bangun. Ya, ya, makan. Cepat tahu dong, kan? Malu ci bangun peci ngengkik. Bang, sang nyangro do dane ini malu cepat tahu dong, kan, di sini. Ayo, dengan cara resmi. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Pokoknya itu salam aro. Tadi gua baca pasal ulang. Apa masalah cicak, Cak? Masalah muncul. Sing ci merasa kan boleh dibanci, ya? Apa boleh cari? Ci orang cang perusak alam itu. Nah, kan gitu nih. Perusak alam itu. Ada cabang tengah perusak alam. Benar. Bicara cia cinta alam. Cinta alam. Nah. Mau tawang cang, ci cinta alam. Tuh, ci ngumpul céléng taso. Kemudian kotorannya ke tukadé apa, Ci? Itu, itu, Pak. Benar, enak, sepiteng, men. Ke tukad, nah, betul, nah, ci cinta alam. Sorry, ya. Yang penting kan uratnya. Yang orang ibadah di belakang alam, semuanya ada rumah alam, yang gampang, kan, di rumahnya. Rumah, ada buruannya, nama. Jadi begitu, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kekotoran sampah, ya, harus prihatin, jadi harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu, udah perlu. Tuh, pada sekarang cinta alam. Ci bungut nih, ci cinta alam. Eksekusi, ci. Ya, kan, rame. Cinta ya, Cang? Iya. Boleh, Bang, Cang. Sing mau coba nak pedih nih. Oh, setan pedih. Iya, pedih dulu. Pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan pasang. Cara jani apa untung nih gedag pasang? Tak suka bunga ring sastra. Wéh, bagus di kelakar tu dengan aman sastra. Benci macam-macam. Sastra kan ngah malu. Luwih ikawang mau bawa pesan kroda sakit di lawas anak kroda. Ayah tu. Yo, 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 kamu ke sisip ni. Apa ya? Selo, apa ya? Apa? Di mana? Tengok apa? Ya, ada nak beting, ida orang kata bahasanya luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkane cika rabo basang ngedag. Cang memang resep, Ci. Yén bo basang ngedag, umumné pasti basang panas. Jelas. Sing cara cang, ci sing basang si panas. Kenapa? Nasi panas. Ada yo unduk nah. Itu boleh basang ngedag baru-baru main aku ni. Nah, sampai Angkana pantes nasiné. Ya, nasi momang. Nasi momang. Nah, Cina sastra. Aku belah. Cina sastra lah. Wéh, saran Cina. Uus liu durlaba ikang saguna ring kaya wak manah. Ya, ya, Cina sel. Ulian warga ulih mati. Apa artinya itu? Hah? Apa artinya? Ané paling baak lantas raga usaha sing ada ning madan lén sagunané. Saguna. Nah, diapin di pembina, di bari laksana, lantas sekawan. Oh, sagunané masih. Oh. Jadi di rumah apa yang tadi? Mangkana juga. Iya, nana. Wong ngalaraken Distin lu, orang. Di sini undang ini. Nama kong nih. Kasih itu calon arang. Itu inget lama. Inget yang mau balik calon arang di sini. Bacin aja sastra tengok-tengok. Yén baca sastra tukang ke pang plakat, nah, ini tengok-tengok dong ngaji kuat. Nang sini kan bagus, otak si mono. Lo di balik? Ingat. Jadi lah. Oh. Masih ingat. Itu ada rame bisa tuh ningali anak kan. Benar. Itu ngelamang sastra, kenapa? Jadi, dia ini. Balik mana? Hibur. Hibur? Ah. Apa hibur ini di alas, eh? Eh, liu ada hibur nih. Contoh nih. Anggon ya basah, lé anggon. Basah. Ya. Kuping di samping. Man. Basah. Oh, bahasa. Ah. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Wah. Iya. Wéh, zaman jani masih ada belajar bahasa Bali apa gue nih, liu mau ngisi apa? Bisa sing macam bahasa Bali dari yang ini. Terus bisa yang tunggu ada niat, pasti bisa. Wah. Ini orang ewa. Betul cing kan? Di jalan halo. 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 Foto ayo nih kan? Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya tuh. Iya, jadi gitu. Iya. Jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United. Matanding Yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil. Seka penyolasan United keselimput cokolipun raris laut balian. Si balian, si bola. Tim kesehatan tuh balian adanya. Oh, si kawanci. Raris. Mon. Dalam bahasa Bali, Oke. Sayo gue. Ingat saya bukan begitu. Hakim sayo, garis gue. Sayo gue tadi. Kotak penalti, kotak penalti. Gua widangan terang banget. Weh, punya kelakeng begitu. Sekarang tengah kayak ini, terbelakang itu, pada tengah. Kita main-main. Bahasa Bali. Iya, ada tembak, ada ngartian, betul. Bukan, bener, bener. Mencari sini benar nih, kayak. Jalan. Cecimbadan. Oh. Rumah sing bisa. Iya, iya. Mungkin kalau bapaknya rumahnya. Oh. Yang cecimbadan. Cecimbadan. Pasti isi ceciren di Mekah. Apa? Oh, yang cecimbadan ceciren apa ke? Nah, contoh jangan naik. Apa ke? Apa ke? Jangan lupa deh. Anjing, itu. Apa ke? Bodoh sih, ini. Apa ke? Ayo, Bang, sih, ceciren apa ke? Cecimbadan. Cecimbadan. Hah? Apa ke? Apa ke? Apa ke? Ané lantang. Oltang. Oltang. Pasti anak dulu. Ci, nemu jorok sini. Ih, jorok orang. Rame, rame nih, dané, ci, orang kemana? Jorok. Sing ada jorok orang. Perkara ci apa tuh? Tak pulang. Oh, ané lantang. Ané lantang. Ontang. Ontang, ontang. Males. Ini lantang. Males gua. Nah, nah, nah. Man demen aja nak lolo tak apa. Iya, jadi luar sudah mau mancing. Oh, malah datang deh. Nggih. Oh, bener, bener nih. Bener, bener. Ini saya. Ini temen aku. Ini saya. Cang bisa macam si. Oh, nah, perjuangan mungkin. Ciri apa ké? Apa ké? Apa ké? Semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod. Jadi, jadi, apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné Balé Delod. Ya, apa lu di situ? Apa lagi sih? Aku bilang di Balé Daja, Balé Dangin. Jawab, cecing padang cangé. Apa ké semengné Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod. Jawabannya? Sandal. Dadong kan nama malu lah. Cuma dia dadong. Dadong, mancang cecing padang. Ini nanti kan masalah ini kan, kan memang sandal. Ya, itu ya, cicang tuh. Pasana kan kena cang ijo nya ngejang. Udah cang udah muli di sana, di sana, kan udah, udah sih. Masa ngejang kecilan apa? Eh, bangsa gila hati dia anak. Hmm? Kawan. Iya. Oh, dia mesti apa ké? Kalau dia nak ikhtiar, mau elo, lo benar. Kencing orang, orang itu asal apa ké? Kecil pedang. Oh, apa ké? Gimana? Awas kecil pedang tuh. Ingat. Nung talik, kawan. Oh, mau banding? Oh. Ya, contoh, sama banding, contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Kungkul muur, muntuk. Oh, banding. Kita ada kungkul dhuwur. Adane raos nung kali. Oh, banding tuh. Ah, bicara siapa jawabannya? Jenggot. Bisa jenggot. Kungkul aja. Ini. Kedua apa? Oh, muntuknya. Hotel. Eh. Kene otaknya nawang. Oh, karena pas ada mulu otaknya ada. Itu, jadi. Apa ada kesimpulan? Nah, ngerti, saya. Oh, ngerti, saya. Ini kene naik. Oke. Bang, lebih, lebih deh. Pagendingnya. Oh, gending. Ah, aduh, aduh. Pagending, yen gending kan liu genrene. Oh. Ada rock malu. Sound rock beat, sound beat reggae, closing blues. Ini, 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 genre lagu apa nanti? Apa nanti belum? Rock malu. Oke, tapi beat, beat, beat. Reggae, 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 closing blues. Udah, lu jangan lupa, lu semua lu jangan lupa jaro-jaro. Lagu, lagu nih, gini, ini, ini, ini lagu tuh misi koreo nih. Oke, itu. Ah, ini lima nih. Ini bukan lu ganti nih. Eh, ini kamu. Ini, oh, satu, dua, tiga. Balik sini, kan, siap. Yo, kau dan mak ini, ini. Oh, belum, belum, cara. Oh, udah, ya, ya. Oh, udah gitu, kan, ini, ini, yang apa, sih, ah, aku udah enak. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae ini, di sana tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni ini gini, nah. Barang-barang tuh belum tahu nya. Belum patuh. Lo ingat lo duga sepidan. Mabale bulan, ajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu, iraga pedaduan. Lo di wong cintane. Lo ingat lo di bongkol pandani. Lo dadi janger, beli ditu dadi desa. Jalan jadi. Pamulané. Apa tepuk tangan meriah lah, Gon Tiang. Sejak kapan Gon Tiang gong milik motor? Sorry, sorry. Jangan lu dia dengar lagu tengok-tengok, yang lagi ke mana bilang, "Eh, pantang ini, bukan di tukang kaset." Oh, dipaksa sih nang lagu. Tengok ni tanggal libur. Untung wong gending kan benar, bersih. Ini, aku pasti nggak ada main. Enggak. Sujatiné tiang kelangan masih nyingak munyi bengi. Munyi bengi, munyi bengi, tiang di duri nak nyampah sedang membersih-bersih. Tapi jangan sampah. Luung saja nih. Ah, luung, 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 luung. Udah kita beli nyamuk itu yang begending ini suka demen aku. Manis di lemak gending, suka gudang beli begending-gending. Kéngkén yang dia kena beli ada di pendukung. Asalnya sing ada kuangan aku. Ya, dong, tadi. Beli gak tua magending, aku mah ngalih itu, tapi jangan jalan. Benar, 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 yang beli apa tuh? Isi apa, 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 apa? Botol cuci pedang. Hei, benar, boleh asal isi apa, cuci pedang aja. Oh, yang isi apa itu cuci pedang. Nah, yang itu sih semua, ini vaksin di sana tinggal, agak nyamuk pedang. Ya, subhan raga ini, bareng-bareng raga buat satu jam kerja. Kami dah, sebenarnya raga bilang betul, langsung raga jam sedang masuk. Nah, masuk, kan? Ini di alas ini ada sekolah. Ini di alas ini ada sekolah. Di mana sekolah? Di mana ada sekolah? Oh, ini banyak SPP, uang gedung, uang pakaian. Saputnya itu ganti-ganti. Tapi masuk. Yén kéné beli salah penampilan ada beli. Yén nak melajah sing jadi sekolah yén tongos. Iraga ada di padukuhan. Né jani alam aja macam. Ada ya ting-tingan, ada buku ibu buron. Tuh di sandang tulah kali-kali. Kan. Entek-entekan aja beburon, aja belajar. Beburon ada macan, aja belajar, si salah macan. Tuh bisa ngerti, mana itu bangun, sampai apa ini? Yang orang ini sirap itu, yang cukup kedat, mau besekan ya nih, jujur ini, belajar kami di ngalam ini, ada sarwa beburon. Itu ada yang bojog. Tuh, itu beli bojog. Tuh. Tuh, aduh. Tuh, dah bojog kan. Ini nyambung ada buku sarwa beburon, kita mau kejos kali ama-ama. Yo, lah di Pramana. Iraga lah di Pramana pang idang lebih kadéntu. Sakala mungguh di Guru Sastra. Dakin, dakining séwaka. Artiné, Dé? Daki, daki, lan jani raga mudun sakti. Séwaka to ané madan ilmu pengetahuan. Guna pang iraga ngelah perlindungan. Iya, betul, ané madan Disubané raga ngelah madan perlindungan, kang sida raga ngelah madan. Ini udah pakai mic. Di pendengar jani, merasa ayu bangga dong tiang dong. Ini ngadeg lantas bareng-bareng ajak dunia. Upamina kesayangan Bali. Papan ratu ada di bumi, lan pada-pada mata. Di sebarang aku ngelah perlindungan, kang sida ngwales, pitresnaning kata. Sang Guru Upaka. Sing ngidang menata tanu lan iki, kudiang iraga merasa. Papan ibu ini, pang swasta. Sing aku di sini manusia. Nah, salah. Jadi gini, janjian tiang di sini ya, Pak. Papan dina dani raga lapan luas. Benar. Luas sing nih. Iya. Ingetin aku nih kami, kéngkén beli. Tapi nanti ada kelangor di mancing, suba iya. Nanti apa nih? Ih, balas. Ih, panas. Ini kejam. Iya. Saya cara nih ngambilan pengenal kesehatan lain. Saya main psikolog ini. Ini adalah Tulung, tulung, udah minta tulung, nyemak. Ya, mesti makan cange. Pertama cange, wah, apa duduk nih? Tulung, nak. Udah, gue, ini. Ini tuh. Ini tahu ada di waso, nah, ini mah bukan lo. Di sini waso nih. Iya, bakal ada kamu mau nanya apa ya? Ini sablon itu kan. Kenapa, kawan? Cicing apa, cang apa, kawan, pengen. Len malu tulungin cari susut no. Mabok ini kan di sing bisa no. Ada di belakang sing bisa masak, san. Nih. Ini gitu laku ini. Nih, ini ada. Cuma ibu lain lebih gitu. Mas, nak tulungin. Ini baru ulih sanjo, mesti ngambil ngengen, ragam lah kayak. Tadi kene apa dah ke lengkong ini kan? Apa tuh, sama mang kene, ya, kurban ini. Saya nyempeng sama kacang, secang ini, yo. Otomatis seduh ada ini. Secang sama dong nih. Si banyak pe, alih, Bang. Padahal biasa malu. Ini, ini. Beda, Mang, be. Hah? Mana lamo? Udah dibilang si mama. Sebenarnya orang aman, ngacang udah lain. Benar. Ada dulu sini. Apa? Lek-lek. Begitu. Ini beli bengal. Oh, di Subangnya lantas ada kerja peman, be. Oh, barang yang di Polda kan beli piyunan. Piyun gue kira aja. Beli, ini sih kita masih nggak ada main sih itu. Lah jadi lagu berjalan. Sebuah siang gue jangan berjalan. Berjalan, berjalan. Ini, ini. Sing bijil aku nih. Ini ada madan lambah nih. Lambah nih. Sing cenik ada tukad. Cenik ada tukad. Oh, ini madan lambah. Yang cenik ada tukad got ada nih. Eh, kok bisa jadi, kan? Oh, bisa dong. Kenyat, kenyat, buat. Jadi kini cara, kéngkén cara aku pangkat jadi di. Memang kecol ada nih. Kecol satu diri. Ya, cang. Juara lompat tinggi. Juara satu. Ini saya lompat tinggi. Ya, lompat jauh, jauh nih. Kalau lompat jauh, juara satu. Juara satu. Dan dua kan pesertanya. Oke. Nah, dia juara sekali. Halo, halo. Eh, nah, awak ni ingat halo kan? Oh, dia pikir biasa beli dong. Eh, boleh jadi banyak barang. Banyak barang. Sini. Jadi, antos yang beli. Ah, boleh. Banyak beli dong yang beli, nah. Ada, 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 ada beli, nah. Ada, ada. Ini sebab, ini sebab dong. Yang jauh dulu itu adanya pengempal. Tapi yang mekecok tuh, turunan tuh hancur. Nah, sampai ci diletak itu ada kan penyu ya sih. Oh, adanya kok kelem gitu. Hei, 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 hei. Oh, di lawan nih, tuntun nih, sekolah kita udah kan. Wah, iya, nah, ini kecoknya paling tidak kita. Lama yang sepuh jadi betul gitu. Hah? Dosa. Ini, ini. Ini cara oleh. Eh, oleh apa? Ini cara dolong. Oleh. Apa oleh? Ini cara nyaman, kan? Ini maskot Aurora, Kota Denpasar. Bulung, bulung tengek. Ini bulung tengek, nak bongkar lantai. Ini bahasa lupa. Ini bohong, ini bohong. Sing, sing. Eh, dia anak kucing kan diajak ngomong. Kucing kan? Oh, ini jago-jago cari kucing tuh. Eh, baru ini bangun. Ah, sing lu gitu. Oh, jadi gini, Bli. Mapan suba ngidang, tak asal yang udah tukar. Jadi, lah, baru jalan. Jalan, kali ngomong. Dia goblok. Oh, itu desa. Modern, kenapa kamu goblok? Kenapa tadi ada goblok, dia goblok lah, dah. Lo madan waterfall. Apa namanya? Waterfall. Water tuh? Air. Paling terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water. Ya, ya. Terjun, fal. Waterfall, air terjun. Tanggung-tanggung cara ini apa namanya? Harus dibuka apa? Apa? Boleh terfal. Boleh, terfal. Ini waterfall, air. Oh, ini air terjun, waterfall. Waterfall, oke. Air terjun. Waterfall. Ya, ya. Ya. Pas. Pas, ya. Ini yang apa tak soal ini? Dia, air tinggi. Air tinggi full water. Full water. Oh, iya, air tinggi water. Full water. Yang dingin-dingin. Full, full. Yang tinggi banyak. Tinggi full. Yang dingin-dingin full, full. Gila, puas beli. Eh, tadi itu nak picon lu. Picon lu. Siapa bongkar? Apa? Nah, gini, nah, gini. Kayak kalau pancing mesti tengah jadi makejang ada dia goblok. Apa sih? Waterfall. Waterfall itu jadi ini dulu itu tongos. Ada kertas, ada utang. Itu kalian mau tongos jadi. Kalau sih jadi barang-barang pun tuh. Itu besar, itu jadi. Itu Balik. Itu dia pancing lagi. Saling pulungin. Nah. Kalau kan pakai inang pasti selo. Bertambus. Ilmu. Harus. Jadi ini jangan pes, jangan pakai jalan, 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 jalan. Dan ini, ini. Umpan, umpan, roden, ngentung si Boyong. Oh, pasang umpan. Oh, siapa mandor itu mau pasang umpan si lamban. Durasi ke jam 11 ini. Si pasang ini kalau mulai penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian, kacang, mama. Masakan kami, iya, kami cepet umpan. Anak, jago, jago, beli. Hah? Lah, sampean boyong ini. Lah, kan dong, mau timpal, lah, kenapa? Nah. Nah. Udah semua. Beli, beli. Nanti dia penampung jaket. Kalau paket di band itu. Weh, sing jadi karpet. Nemu ini lemak saja nih. Udah di karpet, udah di itu nak pancing. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh, ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Tega, teganya, tega. Hati-hati ya, sebetulnya sini. Semuanya tidak bekerja. Mengurangi rasa madan sampah plastik. Oh iya, ya, jadi bumi nang hujan besar jam ini. Yang mau diberi dulu, gua ada sini. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh ya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Kita jangan keluar lah. Pasti bajang nih. Ada undang, ada undang. Udah, udah lah. Bang ini, si Dono. Hah? Masih tuh di mana? Sing dadi melecehkan seorang, ini punya wanita ini ya. Sing dadi melecehkan wanita. Dan mainnya ini mah bukan. Mana sih man B, aku udah mantuk aja di luar tadi. Ini caranya deh. Jadi mulai di Indonesia dulu. Oh, kan bisa dia mulai ngomong. Sama bisa ini sing mana? Oh, di nunggu kan liu. Ini kan suruhnya begitu. Jadi berapa sih? Ini, ini. Mancing gitu. Nah, gitu. Ininya perjalanan mancing. Bodoh. Nah, mana dia door prize tuh? Si Ayang tuh. Menginap satu hari satu malam. Itu raja mati. Padahal itu. Nah, udah, nah, jadi kayaknya beli sambil kali tongos Elena dan ada leluhur yang berani. Jangan lah, jangan. Kéto. Madak Ni Madé krama gong kawekas nyak kesenangan itu. Ada orang kesedéwék. Dini magang di karang padukuhan. Yén sing kondang demen ati. Apa ja tandur, to? Nyak madan mlebu. Buin lantasan banyak Ni Madé. Pindah né déwék nandur biu. Nyak sing biu buah ya. Bojog buah. Landak itu buah ya. Jani mara lantasan ada isana. Bukan Madé Segara, apa ja tandur. Oh, ada depan hati. Nyak lantasan iluh lantasané. Iluh pianak. Kalau bunga tandur. Né di Tegé kekaulan sing misi apa jani. Nyak asa mabunga. Oh, anggoné déwék demen ati. Né mirip saja kangin lah. Oh iya tandur to. Punya nangko misi lantasan pegerendok kuat. Nah, kuala ada ini di padukuhan. Tuh, ini satuan lantasan. Cara ngrengeng misi makaongan di tengah. Lega ulian pianak. Walau sempat di tengah. Lah, omah lantas konen utuh. Sing nawang nyalah masuk, sing nawang sami kaon. Kebayas lontong gaé. Lagu sing déwék kok tuwa, lagu sing kéné. Yén sing mula ya ngelah lantas ngatur. Ané seleké itu di satu. Duh, kapan ya ke situ lantas mabuk. Duh, ada. Jani dulu kena mani lantas kan. Lagu itu berdua somah. Asal itu mani mati ya sama kena. Wah, sekarang kok mau ada. Nyak ada baju mau pulang. Masa apa di sana? Baju apa? Mau ben mani ben masuk. Sampai. Saya apa? Ah, né mirip munyin. Desas. Bakat ngacu umah sawah maron. Sing nganyan sing ngacu. Aduh, tuh kena satu, ah. Ya, kok. Boleh dan semua lantasan itu. Terus suap beli lihat-lihat ya. Boleh beli. Terus suap beli modal dia beli. Emang pemain kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Kalau siap jadi kopi pahit. Aduh, sampai kan boleh, bukan dia kurang. Niki, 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 kata mau kurang. Mirip kita anak seni, soal sing tawa bakal kecil-kecil. Ini berarti. Sekian saja, kenapa ini ngelek-ngelek tiang, gitu? Misi tiang, orang tiang. Oné apa? Oné gua sendiri. Ya, nanti dia milih dia. Begitu paling dua lagi. Eh. Besok acara mau buka. Nah. Nah. Panas pasar ini, panas. Ini semua bayar, mana-mana hiburan, ah. Hiburan, men. Jadi beli ini nanti ya. Sebab yang mau bayar ini. Beli, ya. Sebab yang masih ini. Beli, masih. Ini nawana. Yang makurang aja beli. Sehingga orang bilang apa kan naik, ya? Aku ini ibu-ibu ini. Mana ada di situ? Ini boleh, ini boleh. Limo dijo, ya. Macam-macam, kan. Sing beli. Pegawai melakukan ketahuan, ini ambil aja, dong. Sing beli. Sing pangkat. Mutiara. Mutiara. 17 nih. Jadi tiang lantasan tiang dasa nangku. Ngirim lekang, terus meletus sing mantep, kali rumah kene model. Menjani mémén mah payah lantasan kéto, sing pantes beli cemidro kén soma. Nang lima tahun aku. Né lima aku. Yang membayar, ya, ini, segitu. Nah, kuat. Ih. Sing mamilih. Kita nanti. Pemain drama, pulang, makin nih, dia betul. Nanti nih, nih. Wah, yang mana? Akhirnya mémén mau bayar tuh untuk beli. Ayo beli. Yang mau bayar, yang mau pakai ini, nak buat beli masih. Masih belinya ledek di sisi. Apa gue ini ledek kurang bisa kau, Be. Sakit. Kau nak ngeleng gitu, nah. Tuh iya, itu mau beli. Iya, ada. Nih, nih, nih. Iya. Apa yang mau yang beli ngetok? Kuliah melingat. Apa ngranang inget? Apa ngranang inget? Kuliah rusak, apa sih barang? Ewa, apa ngranang inget? Yang rusak. Artinya sing barang ya inget. Nyén ajak beli dia ngegerangan ini di padukuhan. Nyén ajak beli ngebohongan ini. Emang ini kan ada. Ya, ya. Oh, angkel beli ulian sayang, beli masukna. Suba tengai agangé kéné. Beli seduk sang ngabas lah, ngabas koknya. Ada. Kéné, Bo. Disubané seduk mara inget yang kurang, mara alus. Yén pelih. Eh, Beli, inget dengan dua pasal, Beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2, Beli, jika istri salah, kembali ke pasal 1. Siapa kok ini jadi pelih apa ya? Nah, satu ja perkara, angkat tiang polih somah, wanén sekian, kéngkén to semok, yang penting kan masih sayang. Sayang, iya. Artiné kéné. Kéngkén. Yén beli jani lantasan ngajak mémé dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Pakai syuting tak kena. Konen. Kan kéné, nah. Kéngkén. Buat naik, tinggal kata naik. Apa tengai? Jangan ada. Penasaran. Nah, nih. Oh. Eh, Beli, sebab Beli cara kéné, tiang itu nih mana kurang cara kéné, sing man, sing man, ketutup, kabeh, kabeh. Sing ya nyepeng. Ané sepeng ini, nih, nih, nih. Pun nih, pun nih, dua luh, nih, nih, pakai. Nih. Kalau ngempet, ngok. Nih, nih, seneng ya, apa ya? Nih, ujan-ujan, pulang, nih. Jani kéné, nah, makan kok tengai, ini, ini, gua sepuh, kan. Ini seduk, gitu. Ubi itu malah. Beli. Ah. Ubi né alih, beli, bi ke sing itu. Oh. Adi, kalau masuk boleh, tiang pianak, ini. Iya. Mungkin. Eh, yo. Iya. Aman gitu ya, jadi beli. Kopi, kopi. Iya, saja kan itu dia ini yang kopi papan ilo, nah, ada dadua, belum panas wangi, ada kesukaan, nah, oleh yang luas, ya, Bli. Nah, nah, gitu. Alé bunga, alé buang, alé panang, alé usung, alé ron, nah. Nah, jadi begitu ya, jadi pasti kasih aku cukup. Nah, beli kok ngopi sama. Ini ngopi malu, buat beli ngopi, beli menit. Ini menit. Dia aja menit, eh. Ini tadi. Beli menit, ya, eh. Sih, beli menit itu, dia ini menit. Apa itu? Jadi lah, tak tahu lah. Lanang beli, paksa ini nggak kenai, lanang. Lanang beli. Wéh, mbok nénéné sing tawang tiang, ké néné. Boleh nak boleh ké bajang tiang, eh. Uling samping lajit. Hah? Nyonyo, oh. Dani, kita. Kita klot. Ya, kita tahu. Kita kangin. Oh, tolong apa? Ini nak, teko juara sini. Ini itu juara. Langsung semua di pembinaan lah. Bang juara. Ini apa, Bang? Awang, awang, pergi noy dan ini, ini dong. Jani medun mai. Luh ajak beli bengang kelawan mungil, kalih sarwa wowohan. Dia ajak luh pandangan madan kalih sarwa wowohan. Ah, ajak beli aman. Jangan repot, sing ngoték, beli jangan nih. Oh, pedagang punya nih. Empaknya. Ini sing punya nih. Lidi, jalan gitu. Oh, iya, kita jalan bareng-bareng, jadi bareng-bareng. Ayo, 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 ayo. Anak, ayo, ke mana? Ini baru beli-beli rumah ini. Ya, jani beli ya bareng-bareng kalian. Kemudian kok liung tuh jepun tuh. Dia tinggal itu tuh. Ini kan, ada bingung, udah jak lu, ada bingung. Kata Mas Ale, Bang. Ada dua, Ale, beli. Dua, Ale. Ini apa? Wah, boleh dua, Ale. Yang Ale dua. Iya. Aduh, apa ya pidan idang ini, men? Bisa mercon, bisa idang ini. Nah, kalau beli, beli goreng, ya, beli bohar, beli bangin, goreng kacang tiang, ada bunga. Ayo. Ini barang-barang itu saja. Ini bisa banyak pisah, bisa banyak. Sarang gepung ini. Bunganya kembang depan. Oh, di buku melok-melok. Ada yang mungkin kenal sebenarnya. Soalnya sing nak yang beli yakin nggak kalau itu benar. Kecuali di pegangan kami, itu ada yang Jadi, sejatinya, jadi saya tidak benar. Boleh beli raos juga kayak gitu. Nah, ada lagi. Tadi rasa seni celaka. Nasi api ini rasa. Oh, udah jangan beli orang sana. Tapi ini boleh punya. Yén tiang sayang sama tresna sama saking tresna tiang tuang tiang. Sayang itu kuat di menambah, tapi itu tidak. Yén beli lah rasa lebihan kali itu, kéngkén itu sing menerima. Dong kéné tampi lo kapining kuburan beli. Nah, yén mulané kena ngenehang iduh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Wilakan wastra. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala benang wilakan. Ingat tapi di wilakan wali mai. Ingatang pesan beli. Bodoh yang ingat. Ingatang pesan beli. Wilakan jalan ya. Kemudian, bila ngandek ke jalan. Sujatiné, tiang. Oke. Sujatiné. Tiang listrik, ada lu. Tiang listrik, sebetulnya tinggi gitu. Nah, yang kéné, beli suba nawang. Kénkén isin kena gitu. Iluh, pastika suba demen, makin kurang. Jualan lu bilang. Bisa gitu. Saudara, nak ngudiang-ngudiang mara kejati. Nah, orang kenapa? Yén manut ko, sing apa salah pantes ya. Biar nak kopi tulung, tapi dengan ajeng yang. Hah? Kopi tulung? Aéng buat apa nyawé nang janak. Mirip né kanjak cai né kang wales, kapitresnan anak jani. Nang orang ke bapa betul. Nak ngudiang-ngudiang mara jalan. Oh. Pituni, iluh nak yang ngalih bunga, tiang né nulungin moté. Moté bunga, moté bunga itu. Tulung bunga, tulung bunga. Kemudian bunga tulung, isi magelung, tiang punya bunga. Pang sing ulung punya bunga. Nah, sekian orangnya, Bapak. Nah, kayak gini. Orang. Jangan tak masalah tampil apa. Uling dija kadén tekan. Di pelengan jani. Sayang tiang menepuh penyangga tapi milih ati. Rasanya tangkap itu. Iya, moni, mon bapa. Demi pemualet pianak. Sing sekala nyama ajak cai menemunan. Gawe gawana ada niku. Asu punung jenggot sing tadi. Aku buat pesenangan. Tadi sing jebak legain tu. Yén ada pet nyama beraya nolén. Tawang ke beraya katin bapa. Di kuda lek katin lo kawan kene. Mirip dong kene pun walau saya jadi anak aja anak aja. Bangsa palan sana. Uling kene ne nanang di umpuh pira. Aéng ben beting-beting bulian yua bulian. Duh, cek ajak gaduh. Sing madan pengwales rahayu bang sida betul ini. Jani kéné lah. Bang sing sang anang kinolih, bang sing jepu mati, wah, pakebukuan apa? Ngelabuh gentoh ini. Udah cengkel peragah nang bapak. Kadéna di dia panak. Nih. Né sakit, sakit. Amah, amah, boy. Jawab, rasa bé mani bin kuan ke peragat, ngedeblah masih banyak itu. Ingat? Kemudian beli, nah, ngayang pianak. Ada. Takon pianak né. Takon nak, vaksin né, dua belas. Takon nak. Nah, jani. Nah, takon nak. Aduh, ini bagus. Nah, mungkin jadi itu, mungkin. Sing engkén, Madé. Apa Madé ini menantu? Sing engkén. Ngiluh sing engkén, loh. Nah, jangan lurus, tangannya. Sing engkén, sing engkén. Nah. Keras nih, ini mani ini stroke nih. Kéngkén menene sing stroke. Pas pelakuran kéné. Ngiring, nih. Nah. Bro. Sakit, sakit. Aduh, ya, ya, Pak. Apa nih, anu? Anu nih, kudiang. Anu, Pak, ini dari Pak. Tadi, tadi bisa opang aja, Bapak, mari nak kéngkén, unu ini, oren, ini oren. Mimi ini mau pakai ada. Ilu anak, ilu anak. Ini yang nulung Yadi. Ngerendeng ya ulung sing cakep yang yang itu. Bapak tuh. Deh tuh bapak. Deh, ya. Wong yang cakep ini mati. Punya mati nulung ini lo. Yang ngomong nyaman, nih. Kemudian mata nulung isi. Nih, mata ada semua orang. Bila lagi ngomong. Oh. Lo bener tua, lo biar kencong, ah. Sekarang nak kona, nyai nak kona. Sekarang. Nah, nah, nah. Ya, malu kita memang astaga tete. Sekarang mau memang. Jadi kan itu model apa, model apa sih? Oh. Umat jantung, macam ini jangan, ini, ini, ini. Nengkejak saling sikut, kene. Nengke. Ini salah tampil, Kak. Nak kengken, nak kengken, uring, ini uring. Nah. Gede lengannya. Kis, kis, nak pengen apa dia? Kalau bilang main apa ya? Mana yang hidup ini? Ini nih. Iya nih, si mana satu aja. Ya. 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 Demen tapi niati. Ada demen ngajak iler gitu. Demen, nah, ada yang mau nyamos, ini mah. Ini, apa nyamos, ada yang mau nyamos, ada yang mau nyamos. Orang kengkeng. Kengkeng demen nih, kengkeng. Demen udah menyamuk, orang. Nah, orang kena dia. Demen udah menyamuk, kita benar deh. Walau. Tapi walau kayak gini. Dot lebih ke menyamuk. Dot lebih ke menyamuk. Aduh. Kengkeng, kengkeng. Sekan nang orang kene, nah. Kene, kene, kene sing ngerti. Ya, barang-barang jadi hati, paksa kamping, kamping. Sekarang bukan mungkin mati, marah. Mudah, mudah. Loh, loh, siap, siap, ini lo. Mau ngejar pakai ini ya? Kalau sing sudah, nak kéngkén pidato né lo. Belén lo, akhir mengurang aja. Sekarang gitu lo. Dia sudah dihitung nih. Begitu harus gini. Saya bocor tidak ada di putra yang pakai aku. Eh, Bli! Ah, ini matang nih ya, nih. Cang mau ngalor tuh pedih, cang mau ngalor. Eh, itu masih gitu. Dan yang pedih, yang ini pedih, ini. Sing nyusahin, ini ngajen, lo itu masih mati. Sulam bukan kene. Uli dija kadén tekane keneh tiangé ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang itu mémé. Kadé sayang. Sing pikir kadé mémé, kadé nyesep buka kéné. Sayang tiang mémé. Peluk kan rasa mémé. Peluk mémé. Sing bisa ngajen tiang. Lo kakek meno kan. Yén cang dadi jaro api ketimbang di minyak meluap kena siku. Lo kenyang-kenyang cai. Dia boleh kenyang. Mirip cara anak kita coba. Boleh, mirip. Lah, kanti babah kan bang pisago, jani pianak ibu kok pandan wangi tegene. Apa lagi, Bang? Ayo. Yang di siapa kok? Hah? Sakit ati mémé lo. Sing ngidang mémé orang lo. Yén kéné kesolah lo. Padahal suba mémé mati lo. Bang, sing nyén anak di madang berjalan. Yé koné mau pemutih, duh ikan reraman, yé lapian, kadén ijo-ijo, kal dadi anggota bapa, jalan diri minum ati, betuan bapa, duh sini berjalan, jadi sini. Udah sih berarti kalau gua main, gua kena main, main, main. Ini nak tuah pelih beli ni. Itu kan. kadén nyentekan sayang. Lebihan kadén menyambung api. Itu tadi rasa pedih bapa kelawan ini. Jadi gitu. Yakin kuda kéngkén masih raga anggon tiang. Bareng-bareng tatakin kuda bapa kelawan. Melihat kenapa berjalan. Nang jani, Itu, lah duduk ke dalam ini, kawan. Wéh, ramé nak balik. Kadénang sepi. Asal orang ramé aja pasti sepi. Bang semangat. Burung celepuk makan kedondong. Tepuk tangannya dong. Itu baru semangat. Perkenalkan, ada tiang isin. Isin ada tiang ini. Ada jelema niki. Apa lu ada apa lu jelemanya? Isin ada artinya. Isin artinya cing. Sin artinya adegan. Isin adalah adegan berciuman. Oh. Apa mau main aja? Demen kira adegan berciuman ulian tiang. Demen ada kasih sayang. Apa gue bajang-bajang jalan ini? Ngendong merasuk. Uang kasih sayang. Baik, baik ini dia kasih sayang. Ah, aduh. Ulian sayang. Ulian sayang. Yén drama gong Kota Denpasar. Yang pragina baru. Uning pragina baru. Maksudnya dia baru datang. Pang Ida dari nawang 4 bulan tiang mula. Jadi 4 bulan tiang mula ulih mall. Pang kanti tiang bisa, pang idang tiang tinggal, pang tiang bikin di PKB. Mewakilin Duta Kota Denpasar. Yang sayang ke drama kok. Apa buat drama kena pemerintah. Sampun sako. Ini adane, apa adane mendanai. Drama gong Kota Denpasar. Yang sayang ke drama gong. Pemerintah sayang ke drama gong. Penonton sareng sami punapi sayang. Tuh lalu orang sayang. Tuh, wah, apa, apa. Pasti bang, mungkin upah 1 juta. Lama saya nggak upah. Pasti kadang bukan kok, Dia walau lacur. Berarti mula 4 bulan membina satu memedih. Jadi, lah teko memedih. Sing teko memedih. Boleh teko memedih. Apa boleh, apa dah ni sama bang kopi dah ya, yo. Satu memedih. Yén ada dia ada. Pada apel, dia apel apa ada? Awak gedé, pasang gedé. Gedé ini. Apa buat dia ni ada ada tu dah. Ada nasi dulu lo. Nasi dulu. Awak gedé. Uli bisa aku dah. Bisa. Wah, gedé dua. Adi tiang liu matur. Yén liu tiang mamunyi, liu tiang mamelih. Jani tiang lah terus ngamuk. Ik mesti. Tapi ada ngomong ke sini ada itu. Apa mau yang ke sini? Asal bangkai. Biasa tahu cek. Kasih tanya bangkai. Jaman sing. Ijo men lakon cara jani ngomong. Ijo kadang lakon ni. Impal di jampai kan cuma bayar. Sing. Sing. Kecil sing. Wéh, kéto kan ci pesu. Engkén. Benar, cang kéto pesu, apa pelih cang pesu? Éh, pelih. Belah ada di baju pesu mai. Udah lah. Ini Abian Center, ini kan. Abian Center, Art Center. Nah, tuh, yo. Saya ada sebuah bohong sama si Dé. Sebuah bohong, engkén maksud ci? Enggak. Engkén. Sebuah maju. Éh, sebuah maju orangnya, cang. Biarpun muka tidak good looking, yang penting di rekening misi. Misi apa namanya, ci? Misi 59 kali. Saya kata sebuah bohong, si Mani. Aduh, menikin sebab cang kéné, semeng muka kéné, pada ngamunyin, ci, to. Munyin cang kéné, tinggal di pasar. Semeng kalian benar, san munyin ci semeng kéné. Apa tuh kerja maraga? Pembinaan opak, gitu. Sing aturin, sing apa, sing kopi, opak, gitu. Anak sekan, tuh. Itu mula 4 bulan. Benar. Opak, oh. Benar. Sing apa, si opak, oh. Benar. Apalagi gue udah pernah sing betul, Ji. Oh. Ji, dasar opak cang sing. Nanging nak kéné lawan ci sing. Terus sanci tuh, yo tanci peminang opak. Selalu tuh ci usan, apa sayang-sayang, kiss-kiss apa? Kiss artinya, ada ulang ci mau pelih, mau ci mau pedol tuh. Nah, udah lah, ingat-ingat. Bener. Sayang pembinané apin déwék, ci, to, lawan ci. Ah, pembina ci to sing sayang aja ci. Misalnya ci pelih, seandainya kamu ada kesalahan, depan deh ci. Jadi ci bisa ngigel ini, sing ci lah dah ini. Ulian opak, ulian sayang. Ulian sayang, ci. Bener, cara ci lah tunang rumah aja opak bilang baik. Ada opak bilang baik. Men ci kamu pesu, orang semangat. Halo sayang, lagi di mana? Ah, lagi baru bangun. Hei! Kok masalah pribadi sama ci baik? Aduh. Kan gegen, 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 ya, ci nyaman, cang, paling sayang, cang. Ini yang saya Gegen. Papa jadi harus semua yang ada kan seni budaya Bali belakang kok. Bener, seni. Apa gue? Lain sing sini kan? Konangan ada barang. Seni drama gong, oh, bener. Apa gue cara jani ya? Zaman modern, zaman maju. Zaman modern, zaman maju. Wow, setidaknya ini seni aja. Nih, ini lutung nih, aku nih maksud sih kene nih. Cara jani zaman modern nih. Oh. Konyang ke bule-bule ke main ke Bali. Raga tuh patut bisa bahasa Inggris dong, itu maksud sih. Yeh, men cara jane, cang ngoyong di Kesiman nih, konyang ini jane, semeton jane, waduh, tangan dulu nih. Oh. Oh, Duh, bocah ngoyong di gumi pariwisata, bahasa Inggris aja halo. Bilang, wah, halo, halo, tuh. Kalian mulai saya sih merasa tua kan bahasa Inggris. Pasti tes lagi. Apa kalau tes itu amat kan ini? Hah? Apa kowe jalan-jalan alit-alit? Ané alo-alo aja, Ci. Ané alo-alo, nah, apa takon, Ci? Yén bahasa Inggrisné bermain. Main. Main. Dengar, Ci, jawab. Alo, yén suba ci nawang rumus bahasa Inggris, alo, ci nawang jawab. Apapun ané misi ing, pasti bahasa Inggris. Asal misi ing bahasa Inggris. Ah. Yén bahasa Inggris ada lagu menari. Dancing. Berenang. Swimming. Nah, jadi mula saja pupuk. Yén bahasa Inggris angka. Pas kencing. Apa lagi? Kencing. Ah. Di bahasa Bali apa? Ada yang apa? Yang ngencang ada di sana. Apa? Pesing. Ah. Halo, si Amang. Apapun misi ing bahasa Inggris, ci tawang, ci. Ah. Yang mula saja ci dua bebek tadi. Kenapa takon, ci? Tahu jawab kan jadi? Yang bahasa Inggris bebek. Dah. Awak kok, awak jenang cak kaki kan dia. Tapi kan lupa dah, mau pas keluar, warna lo. Dia bahasa Inggris bebek apa? Bahasa Inggris bebek dah. Dia bebek putih. White duck. Bebek selam. Black duck. Dia tanduk bebek. Tuxedo. Ci bas Bali, ora. Ci sing nawang, ci. Ada bajang pejati. Ada bajang pejati. Isi kalau, isi. Kalau tuxedo kan? Kalau tuxedo kalau apa? Belum, belum, belum. Aduh, ci belum, belum ada aneh. Mula saja ci dua bahasa Inggris. Bener. Janganlah pertanyaan, jangan cerita ya. Bercerita, bungut. Nah, apa lo takon, ci? Cerita sekali aku pengen. Nah, ini hari banci mau ketemu. Yén ada kuluk masaki. Ada kuluk masaki. Sing udah. Cang udah. Wis oleh baleh cang wong do. Baleh cang. Ah, sing ana jilewana. Ah. Malu, malu. Sing, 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 baleh cang. Ah, mau gede cang. Mau gede, mau gede cang. Ah, cemburu cang. Hei, ci, nonton ya. Bicara siapa? Cara, cara, ci. Kuluk, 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 sakit. Oh. Ci, kira. Udut, cang. Papan kuluk, bos, bos, ci, lah. Ada, ci, cang. Aduh. Ci mula saja dua. Oh. Tapi ada jelek, cio. Apa jelek, cang? Tadi jelek lah, nah. Ya. Nggak tawang, cang, mesti tunang, mau apa cara begini, nya. Oh. Mau cara ci lah, ci tunang, gitu. Ya, cara, cang. Oh. Lah, lah. Bikin. Ya, maksud ci, ya, cang, lah, cang, lah. Ci, tunang, ci. Boleh, ngomong. Tunang, ya, masih tawang. Nah, begitu, gini, nih. Iya. Kapan ini, lu, nih, ada jadian-jadian, nih. Iya. Tapi di mukanya kadang-kadang, nih, yang, nih. Ada si terancam lah, kamu. Sini, nih, kamu, betul, lihat, tuh, tuh, lihat, tuh, tuh. Iya, kan? Aku tuh mau, kenyang, deh. Kayaknya tuh. Ada baju pink kan, Haji? Cek. Tuh. Ini tuh bakat tuh siapa, Ci? Oh, pink tuh. Oh, tuh. Bener. Aku baju hijau kan pink tuh. Tuh, tuh. Oh, Ci. Aku tuh. Awas, Ci, buta warna. Aku sih kena, sih ngoceh. Tuh, ada baju selam. Oh. Bawa cangkrang baju pink aja deh nih. Ada nih. Mata pepatah beda, no. Oke. Cinta membutakan. Aduh, Dewa Ratu. Kok jadi kene, nih? Oke. Oke, caranya Paman, Bintang. Paman ini, Ci. Oh. Lu jangan aja. Aja, jelas, Bang. Dia nak alih undangan. Oh. Alih takon, alih. Takon. Apa lagi tadi dia bilang? Oh. Ini ada apa? Ini. Jangan awang, mereka takon. Cang Didian, cang nyén aja, cang. Para kelasan gue. Oh, iya, takon nih. Ada cang Cil takon, cang. Ya tadi dia tuh jago di bawah, jago mau. Kita dalam pasar sana. Takon ada sih. Takon ada tadi. Ada tadi. Takonnya ada main. Oh. Tuh, ya di belakang ibu baru. Ada mau bagi coklat. Oh, ada mau bagi coklat, baru-baru minum tuh. Ah, apa takon tadi kan? Tadi kan. Oh. Eh, cewek, itu siapa temannya? Agak pun dia tuh balik-balik deh. Sing paling tuh. Kan buka deh. Sing di belakang. Sini, balik deh. Deh. Ayu. Awak, itu dua tiga orang di depan. Ayu. Sampai kapan ada ibu tuh? Tadi langsung sana aja ya, mana? Sini, balik deh. Ah, tai. Rai. Rai, oh, rai, tai juga. Oh, Rai, ibu bapaknya ke sini. Lah, belacur. Ini lacur. Ibu bapaknya sih main. Terus ini kan? Karena ucapan kurang terima kasih. Terus ini kan? Terima kasih karena sudah melahirkan sosok bidadari. Aduh, aduh, aduh. Sange, sange, sange. Apa sange-sange? Sarangé. Oh, bukan lagi loh. Ah, yang tidak sarangé, Ci. Oh, gitu. Oh. Ci bisa. Bisa, Ci, kan sarangé. Ini mau ajak ngobrol, aku doang. Lah, bicara. Ini, Ben. Oh. Oh, cewek. Oke. Aduh. Ini, itu, ini, itu, ini. Adi jauh orang sih. Ini, sambungnya. Oh, iya. Nah, juang, juang dulu. Jangan gabung ini aja. Oh, di ampun. Ada. Juang. Yakin gini deh. Ente. Saya, saya. Udah, udah, saya lagi. Ini. Oh, matang, udah masa pertumbuhan. Pertumbuhan, pertumbuhan. Udah boleh sih makan pointang, nggak tahu lah. Gosok mulut situ. Oh, sejak ini di semangat ini, Ci, menurut Cang. Sedang luang pula sekarang. Ci, pulas apa? Ini, Cang. Oh. Mau kasih tadi. Oh. Lagu main tugas ini. Main tugas. Di, ini. Di jam ini. Oh, ada. Ada. Ci, ini dong, ayah. Ada. Di Mertopuro. Ayahin dua putra Raden Jaya Prakoso bilang ada. Tuh. Nah, tuh, ya. Ada lemu aku ini. Ini jadi. Jadi kan masih kan dulu. Oh. Jadi. Nanti, Le. Nanti, lo. Ada lagi, lagi. Oh, ngobrol, kan, Le? Awas, ngobrol. Bangun. Iring, iring, telah masalah, iring, telah masalah. Masih pun gitu. Tumben dadi raja. Aduh, le, bilang. Berantakan tuh. Oh, iya. Iya, iya. Ayo, ayo. Apa kita? Hei, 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 hei. Aduh, mangku. Ya. Ya, mangku di duri, ya, ya, ya. Iya, itu mesti ngasih, ada ngasih duri. Eh, bawa ambulans itu. Ini, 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 ini. Boleh, boleh, boleh. Orang tawang ci, kau. Kéné deh. Ken, aduh, kurang mancing apa tuh itu nih? Lek, udah kan bulan buruk sing song ngigel. Jangan ini orang mau buruk sing kan buruk, aduh, sing kan buruk sing. Aduh, kurang mancing yang ini kan aneh. Tahu ada kan, Bapak? Kan mancing. Ya, Swastiastu, Assalamualaikum, Pak Haji. Pak Haji. Tahu, tahu, tapi tuh. Baik, kamu bisa. Ngigel talin sih lah. Di sini ngigel kaki aja, kaki yang ngigel masih di. Ujang bisa hilang. Tolong nih. Iya. Oke, tuh. Nah, ya, ya, saya. Oh, ini ngigel, ini. Iya, iya, iya. Dadi pramila dosa Ngitung Sasari. Oh, wénten. Apa buat dah wénten? Ah, Tuan Haji niki. Tuan Haji sira. Iya, itu tua. Kalau lawas, oh, sudah. Oh, tentang Ngitung Sasari. Tentang Ngitung Sasari. Dari tahun ke tahun sing dari Ngitung Sasari. Itu lancur kata Ngitung, nggak pernah terus kenten tuh. Mau bang, pada jangkung. Iya. Ya, Ngitung Sasari. Waduh, ampunang Dwagung Duka, duka sekali niki. Kengken sing duka. Iya, di Dwagung Duka. Iya. Tidak tadi mangkin aku takut. Oh, tak bisa ngomong gitu, Cai. Yén Dwagung Gede, dan di Banten wénten ingkang Gede Dwagung. Nih, sing gede, nih. Apa mulai cara mangkin nih? Kesiman duwe sapi niki. Penonton. Eh, kesiman ke lagi? Eh, kesiman. Kesiman ke? Eh, jam 5 terang aku penonton. Wah. Aduh, serius. 5 terang aku main. Ada misi 50, 50, 50, 50, 50. Paikon. Oh. Keren sih lampu. Keren. Ah, mungkin kegablak itu rasa. Wéh, apa lagi? 50, 50, 50, 50. 15 yang nonton. Isin besik 102 jelema. Iya. Bang, rasa, wéh, rasa. Oh, dia rasa memangnya aneh, mau. Iya. Aduh, dari kita kan. Ada, baik. Iya. Wih. Ayo, ayo. Nilai betul, eh. Mas, habis ini. Saya lah datang. Becik, saya tadi kita, ah. Iya. Pasrah, aduh. Selesai. Iya. Bos aja, Bung. Ini nanging kita agamnya, aduh. Oke, ini agam lain. Ini agam apa soal kan niki punya manjang. Oh. Ya, lu. So. Yén mula jaga ci bisa, ayo, Pak, nulung lah, nulung lah. Oh, terus kan, betul. Tadi udah sih. Kang lari lagi. Lu ada apa? Oke. Ada lagi, Pak. Di, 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 di. Ah. Oh. Maratuni orangnya uang kota. Oh, iya, udah, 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 udah. Jadi, halo, tuh. Nggih. CGT. CGT. Ini, guys. Oke. Kan, iya. Contoh, dulu kan, udah, contoh. Nggih. Aduh. Ini saja nih. Nggih. Wah, aku bukan raja, tapi bukan bodoh. Awak, ya. Boleh, sekarang boleh. Nggih. Oh, jatene gelah nang ngedas kai aja dua. Inggih, sayuwakti becik nika. Nanging ampura niki, napi niki ngomong? Adi, adi, aduh. Oh, nah, sing kena, Joji, sing dari latihan. Cepat, sing dari latihan. Waduh. Iya. Yeay. Cai sing nawang. Tapi yén suba gelah medal sing jani. Nggih. Inggih, saudara dari Parakan. Oh, tapi sadurunge bareng. Iya, yén mbok gelah nesu. Gending. Hibur gelah, hibur. Teman-teman, ya, saya. Saji gending. Pas malu. Inggih. Gending rapi tuh aku. Gending apa? Rock, pop, jazz, blues, tadi. Satu setengah putus. Satu setengah putus, sekarang ambil lagu. Satu setengah putus, sekarang ambil lagu. Betul, kan? Iya. Saja, kan. Kadang bilang sama Ci mara manjur, sama gending ya, Ci, Bang, Ci. Tuh, gending ini. Tadi. Hah, mau nyedot? Apa ada kenapa? Ada, ada. Ada. Ada kenapa? Ada kenapa? Bang, Bang Wénten ada. Ada, ada. Oh, masih ada bakat sih, gending gitu, daya Ci. Sini gitu. Nah, aturan, aturan, Bang Ci. Dong saja-saja wanén, cai marep gelah. Wanén, masih wanén, yang bilang waé. Kalau gelah pesu, dan gelah cai. Ya, tinggal. Tinggal. Ayo, tinggal. Jani orahang gelah cai, ada lima gelah. Jagat gelah. Ada apa nih, Bro? Bro, bro, bro. Iya. Mana bidan dan sekali nih, bro. Ini kan? Mana bidan ada jujur kan, bro? Coba, bro. Apa yang bukan apa? Ya, jadi saya terus lihat, tapi dalam kelabak duduk, kelabak duduk. Ora, ora, Gong, yang ulah kénten munyi. Iya. Nah, anak kita sareng kali nudukin, ini kepada dewa. Oh, ya. Makanya apa, jangan apa, latihan apa, jangan sudah. Kita menang. Terus itu kan saya ini. Lah, mula cai ajak gua, parekan gelah saya. Dia panggil pun, pang berbahagia. Oh, dia panggil, sebab ini penonton Denpasar, khususnya pindah aja tadi. Pindah gitu. Iya, kalau ada bisa. Oke, Bang. Ya, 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 ya. Bang, masuk, masuk. Tapi lu depan pasar ada kos. Iya. Denpasar nih, Bos. Senggol, Bang. Itu cara betul senggol, Cang, senggol. Sip, sip. Iya. Masuk lah, Bang. Aduh. Oh, oh, oke, oke, oke. Ini, ada peparuhan di puri. Lu wénten peparuhan? Saja. Sakéwala ajin gelah ngaé peparuhan di puri. Gelah sing nawang isin peparuhan. Saja. Wah, kayak ini. Putrang raja tan uning isin peparuhan kénten. Saja. Men dugas kénten ada peparuhan. Mulai ija tuh, Kang. Nggih, kok saya ingat. Tapi benci sungai dah lahé. Pas gelong gelang aja ngaji. Oh, pas marung nika ring kafe ané wénten bek bola nika. Ah, duduk lah adi ya. Ah, awak kurang eh. Ayo, masih pas jujur. Tadi sakit. Bener, Bos. Kafe itu. Bener nih. Tadi wong setaro. Oke, kan, paling seperti lagi. Paling berat ini kan, ya. Alih ya, Paman Agung. Akhirnya, Paman, Paman Agung ada di kepala kami. Iya. Giring, giring, jadi gelah. Perkara kematian, Pak, sudah gelah. Keceluk aja, Paman Agung. Iya, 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 saya yang Agung, terus. Iya, terus. Halo, sareng sami. Sané rame ternyata. Pada yang pada penonton. Tadi mang yang terus lihat di belakang. Yang muda, yang marah, yang lesu. Ya, tapi sareng sami semangat niki menyaksikan drama Bang Putra Kota Denpasar. Mangkin ada yang ini, kita rasa latihan. Tadi nak bajang sebagai apa? Apa bajang ini jadi contoh kan bajang-bajang, eh? Makanya minimal jangan mapedikir, mapedikir, kepriman, bilang minggu aja kita. Ini udah bajang, udah ngawang, ya. Ini kan motor dia, loh. Ingat, eh. Eh, baik. Kita ke rumah panjang. Iya, nak. Di subané adi jangan, pasti begini. Oke deh. Pasang. Kok digembar? Kumis dijempit. Kéto suba ajin tiangé. Suba telah. Wan mula jelék nanangé di pisaga. Apa sekitar pianaké sida aku ngicén. Dong kéné. Ngangin jelék lah. Ngaun jelék lah. Apa kurang dong ayo, wéh. Aji. Tak tidak sudah kena dia beli. Tak mau dia kasih mana-mana. Tak tidak. Yén sing keinget-inget pianak, itu melikas. Eh, likas dah, likas. Nu medes ini. Unduk pedalan anak nyawa ni takut lagi tu. Aji dadi pengapuh ini. Sinah liu pakaian aji deh. Kan saja ya, Ji, kalau jadi marah, didengar. Saya ingat dengan jana, kene dia kacang jadi. Ayo. Nang suud muntung ngambul, nang berangkat muntung. Kajol ya, Jika. Kone kan kajang yang lagi, saya itu kena hati kajang yang calon rabi. Yang nawe bukan dari kan betulan, kak, anak ya, eh. Tuh, tuh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda ini pun akéh. Besik, ya, ke rumah. Cuma besik, belum langsung bisa kecil, kuda akéh. Sida monyong apa, kecil aji. Apa sih sida aji lagi, sida aji, woi. Iya, betul, ya. Saya calon rabi tiang, ya. Eh. Né jani aji. Mulang ka dukun di déwa né. Maka dukun di déwa dadi rabi di déwa. Dadi rabi, dadi rabi. Dadi para ratu. Jadi pokoknya jangan deh. Boleh rabi pang bagus. Dia bagus. Pang berwibawa. Pang sugih. Dia sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita hanya ngayah jago rabi kecil. Ah. Yén betul. Tidak, kawan garuda. Boleh dibugis, dia tahu. Tapi bugis. Duh, bugis. Eh, jangan ya, bugis. Tanpa sangkan suba medahan Padukuh Cokor Déwa. Dini Paman Agung ungkulan. Lé tuni alih gelah Paman. Di kafé lo tukang sing ada. Jangan ada, Bos. Bos, Bos, Bos. Yang aja tadi. Iya. Ayo. Yén kéto semu masem kéto, aji ka kafé, bapan aji ngapa linggih di aku, wenang aji nolék sén, kénkén pinangané, kénkén pinangané. Kéto. Oh. Iya, apa, Pak? Aji mau jam siki-siki. Ya, kata. Paman isi-isi kan tinggal, tinggal keras. Cai yang ngiring ini aku. Iki sing ora ke kafé. Mentu sareng jadi. Aku angger tinggal ke kafé kéto raosan. Arah. Apa napi malémpir? Belum bayar, ada tiang ya. Nggih. Tinggal kéto. Ya. Tinggal kéto. Tinggal kéto. Baik, lalu batuk lah. Dulu, dulu. Ini paman puri. Gelah sing bareng, gelah sing itu. Dina paman di bareng itu. Apa isen kepala ni? Dah, dong, paman jadi. Ini kakén pepalur, kakén pepalur. Ayo. Aduh. Pepalur manik deh. Pemutus itu, Pak. Itu dua puluh. Ajin Cokor Déwa. Benar. Ida Ratu Agung jaga ngadeg laku di kering. Yes. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Ah, ini dadi raja lah. Dadi raja. Kecamatan, kabupaten. Adi bisa di kecamatan dadi camat. Mau, mau kelurahan. Ini dadi lurah. Lurah. Nggih. Eh, sik, sik. Nggih. Yén Dwagung dadi raja. Ci Dwagung dadi kuncir sik. Oh. Nah, di jaran sik. Oh. Satu lah, nah, itu. Dadi raja, dadi peluntur, dadi jaran. Sing itu jenengé Déwa menang. Nah, betul. Ya, sama. Jodoh itu cerminan diri. Aduh, betul. Sawah. Hei. Ya. Hei. Kucing awak, awak. Pas depan payun larang kan. Halo. Mikir. Dwagung ngenten kadi linggih itu. Bang, bener-bener dipikir raja hakim. Raja, raja, dadi raja, dadi raja. Kémaon puniki Dwagung. Mikir. Sanata konang kedampingan modal mati. Sampun madué minyak ati dan mati. Atene undangan. Rabi. Rabi, rabi. Pak, paman patuh cara takut puri, eh. Tapi lu udah puri. Patuh sajan, paman. Wis kuat, patuh buka kejangnya. Dibekak pisagan di tiang, eh. Ayo, Ratu Dwagung, cuma sama iso, eh. Kuasa nak gelis nak adeng, ya. Kan badé gelah. Kan kak kudu umur kak 80, kan beda kak kabeh. Aduh, aduh, sampun itu. Aduh, aman kan ayo itu, niki, wénten ya anak itu. Bolah, bolah, teman-teman. Aduh, teman-teman. Apa lah? Pencet ya juga. Saya pikir. Pakai sekali. Oh, pakai lah. Oh, pakai normal, normal. Awaknya putih. Putih, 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 putih. Ayo, ayo. Ya, lah, juga tidak, lah. Meri, Mas, ada. Meri, ini, ayo. Ayo, bébék cuma Meri, ya. Udah mangan sedudung, kayak gitu. Hei. Ya. Hei. Hei. Nang melangi mancing mel di kota ini. Bukan uning, bukan. Ida Dwagung Sang Nata ini tidak nata ke pura. Dong nu kéto-kéto atuh, eh. Panganu ini mantan pipit, pipit, kubur tadi. Yo, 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 pecah apa ya? Awan, awan. Paman. Mirip paman lah isolasi. Eh, tapi Apa kok? Seleksi. Ini kalau raja, aduh. Dwagung. Oke. Mananing sepisan bakti titiang ring Palungguh Cokor iki. Oke, oke. Iki pianak titiang, jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Ngampun iki minangkadi Ratu Agung iki. Apa orang benar, Mara? Wéh, Paman Agung. Udah muda paman nanya pada paman barang sekali lah. Taruh lah ke kaki raja gitu. Duduk, duduk, duduk. Mangkin, mangkin dumun. Oke, oke. Indayang kayun-kayun ini. Oke. Paman, coba pikir ini. Ngelah di ping aja. Keceng kaot. Ya. Dados kade sapunika bantu. Paman, di ping. Napi menawa? Didik, aku pengen. Iya. Hei. Yén suba kéto lantas kéngkén déwa. Ya bani. Adi rabi. Lan nyekot kan. Aji, agak mukis ini. Sang, tidak, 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 ngakuang mukis dengan kami. Tadi, déwa dadi rabi. Itu bukan. Lagi tidak jangan. Rasa wénten mesti, rasa ake. Kau bener, oke, selain. Oke, di depan, kecaplok. Dan saya sapunika. Mangkin mandos itu. Yang mau gagah. Terus, ini dia, atur ini dia, ini tadi. Ah, ini pulang itu, Bapak. Ini lah oleh, ini oleh. Utuh kadang coba mundur namanya. Nyok, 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 nyok. Nah, sekarang apa caranya? Sip, sip. Nggih, ya, ati kan semua taat. Oh, gitu. Tapi kan perintah. Mulai bumi, boleh lah. Lah, ada. Makin kencing. Oke, kan? Ingat saya ada tidak siap, Bos. Si Bos misi tuh. Si Bos, iya, si Bos. Si Bos. Bos. Si Bos. Kan Bos dua. Iya, Bos. Jani itu. Pesen aja mana? Oke, siap, Bos. Si Bos, si. Dengerin sih. Ya, Mas, kali ini kan kamu pamit dulu, ya. Bos. Ya kan, nanti yang ngambil bagian. Adi Ayu. Terus orang adi bos, lagi pes, kadi rasa jiwa permanan ini, wah, sepi deh, oh. Aduh, masuk aja. Dia kalau masuk aja, aja, aja. Belilah kan ini, ini. Adi Ayu, udah mau diatur, Kak. Ibu Agung, men. Beli Agung itu jadi naik. Beli Agung, tetap ya. Nah, pas itu, Adi Ayu. Beli Agung. Ajung, yang makin Beli Agung, men seken pernah Beli Agung, Beli Agung. Kan, yo. Iya. Ah, iraga ajak dua grogi, ya, siap di sisi. Aja. Adi Ayu, makasih ini Dewa Jani. Ajung tiang. Ajung, adi kan mau gending? Nggih. Ada gending beli ya? Sing ngidang sirep, tadi. Aduh. Kan tadi sampai jam 2 semalam gitu. Ini tuh jadi dewa, kayak gini. Adi kan mau bayar. Nggih, bayar saja. Mana saya yang jadi Agung, masa kini merengis kok bantian ya, Agung? Oh, ternyata yang beli. Adi yang mau bayar. Nggih, apalagi jadi saudara satu. Ih, doa Adi Ayu. Ayo, ayo, Adi. Nggih, Adi Agung. Ayu, ayu, dendo di gedong emas jendela kaca. Putih, putih, putih gading. Ayu muda, muda menangis. Saung, saung, saung. Adi ayu di atas dalam loteng. Adi kedewan titiang mriki aku mengabdi. Bang, hujan dia orang dia mengabdi. Oke, kan? Kan jam beli sudah, sama anak yang sudah, udah dia mau dia mengabdi. Udah sih. Beli, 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 beli. Beli dong. Dong, kan kelir ya, Bang. Oke, kan? Kelir. Oh, kelir. Jumunin tembak ya, tuh. Once again. Mriki. Ayu maafin. dadi ayu, kangen kéto, marep kén beli, kangen, kangen kéto. Lantur tadi, lantur, lantur tadi. Héi, adi cara ambulan, wi, wi, wi. Boleh adi ayu. Ya, ini, ini. Oh, Beli Agung. Linglung tiang, Beli Agung. Linglung adi kéto. Nggih, bilang inget tiang begitu, nggih. Yang ngetel kos ya, nih. Adi pas. Ya, peningak tiang, Beli Agung. Adi ayu. Tuh marang ya peningak adi. Beli. Langsung. Sing kan ulang kok. Biasanya ini latihan. Peningak kalah, nih. Ini bukan kalah, itu pada cuma kalah. Adi ayu. Terima kasih kini Déwa dan. Ai, Pak Andi. Ya, ini kan itu Bapak. Itu, Mas, ah, itu. Penonton tulis ini pun. Ah, Adi Ayu. Apa buin raga ajak dua ni? Dong misi. Apa kéné kéné, makéné kéto. Adi nu bajang. Beli nu truna. Apa mungkin apa? Nggih. Ada luungé, dadi ajak dua. Suba man restu ajak ajin adi Paman Patih Agung. Makasih ajak dua jadi di dia. Ah, itu dia nilai adi. Apa dingin? Au, jangan ada bini kebos tuh. Masih kira-kira. Ya udah, ngejar. Hah? Sing, sing kéto, Adi. Ah, balik ya. Nggih, nggih, Adi. Yén beli pesu terus harus gedé, cara ratu gedé. Ah, pakai gelas. Tapi angkat kéné. Angkat kéné pesu. Daripada kéné. Paman, keponakanku ya. Aduh, Adi Ayu. Main makan di rumah adi cocok. Nah, ya, Mas. Adi bisa. Kurang dia mau balik. Adi Ayu, udah adi jejak. Beli suba pampan vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Oke, kok Honda. Ayo, kok Honda lé, Duri spesial. Tapi kenal. Yes. Assalamualaikum ya, Bang. Lebihan nutur, cai jaga dulu. Iya, nih. Orang campur-campur, cai jaga dulu ini. Bagian kengken. Lunas, lunas, Iwan. Lunas, Iwan. Betul, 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 betul. Aturan penuh, pikuling, pikuling, aturan penuh. Ampura, Ratu Gedé. Kéngkén, kéngkén, pikuling, jam malam-malam, sampun cukup. Kemudian pantes, pantes cokor. Aduh. Aduh. Oi, jangan jalan. Aduh, jangan motor. Get bangun masuk tuh. Dong sing mat-mat kayu dari sini. Jangan gelah. Jangan macam-macam. Ini semua, kalau ben bidan, gelah mati. Eh, Mas, Bapak Ujang. Ini dulu, silap tuh. Aduh. Wes, suwun, suwun. Tuh. Hei. Yén cai tundén waké milih Ida Dapat, begini laksananya ini. Matiang, Ji, matiang. Oh, enggak, enggak, enggak. Ih, ke sini lah ini, kok. Jangan duduk. Cai tur kaki kanan lagi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, mana dia mau sareng nyaman dia kisih. Tawantah apa raket rumah kan niki sareng kalih. Sekadi ring satua Ramayana tuh. Kita wénten Rawana, né jelék cara iya. Dan atau Rama sareng Sita, édan. Cing. Yo, jiman kamu boleh. Lalu nih, bukan aku ini kan, udah. Eh, ayo. Oh, ya, udah pasti lah, ya, ya. Oke, dong. Antrene né jani, ngenyek nyucu kan ini dong. Demen. Bagus. Bapak. Eh, eh. Dong, wah, eh. Biar subur yang laksa makan. Apa, apa, apa ini, ini? Ini puasa, ini, ini. Ini wacana apa dah? Sang Cina. Iya, iya, iya. Bagus. Inggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pasti itu sangat luwih. Kemawon puniki, Agung. Purun. Titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Kulo apa, Paman? Ida Ratan Cokor I Déwa, Ida Radén Jaya Balung, kari nyeneng ring Tuhan. Iya. Paman, dong, dong, dumun, Paman, satu. Kari nyeneng ring Padukuhan. Sing, sing, nggih. Sing wong dadi raja. Sing adu wong dadi raja, tiang wong dadi camat, tiang wong dadi Pak Kabupaten. Aduh, duh, rapi banget. Dadi Paman. Lalu, panggihan titiang usaha. Yén sampun titiang, moé kelaya pasti ke Dwagung dados. Patih andal diri di Kedapura, sing bocor, Paman. Mapan pedalan aji di dalam kuat saja. Déwa nyenak di dalam kebahagiaan, leras diri pedalan aji. Oh. Kéngkén kenapa Mas tadi? Mangda digelis kawéntenan Ida Raka Cokor I Déwa. Inggih. Mapidabdab ring Cokor I Déwa. Lah, kenapa? Mapidabdab. Gitu. Berarti, sip, sip. Nggih. Itulah. Wah, lah. Wah, pasti lah, ketemu aja, lah. Saja-saja usah ini Déwa Adi. Adi jelas benar malu di karang tengah. Ini lakar kepedukuhan. Ucap dia Radén Jaya Putiro, nu jeneng. Adi Ayu, no adi sekenal saya, tresnan beli para Déwa diri. Patut kuat, kasih tresnan beli para Déwa diri. Tapi mau mesik adi. Iya, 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 terusnya kalau mati. Nah, begitu, adi menang di Karangpandan. Né jani mapan. Aji sané mau usaha. Dong Déwa keras iki itu terang saja. Kéngkén berjalan pasti lurus berjalan. Berarti miring, Bapak. Berarti miring. Nah, jadi keras iki Déwa. Né jani misi kedah yakuké. Madé bumi niki di Mertopura. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing yakung adané. Dah. Panjak benyah, dadak lidak. Pang sida ngwales. Cincin sakit até aku. Kiriman ada di sing cocok, ini hitung-hitung aku nih. Pang saja do kaku, kaku. Mirip. sing cocok, mirip kalah kamping. Jadi dia kalah banget, ingat. Aduh, mirip tulang, ini jadi aku. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing yakung ada anak. Iya. Betul. Suba limang dina, mémé nawang kabéh. Sing san gelah sedeng kabéh. Kéngkén lima daya itu bagus. Dan yang itu suba sayang, terus ada kamu, jadi Ini, ini, kalau aku sama man makan, pakai itu. Nah, muni wastu, ya, pasti aku, mémé kawan batu, bersemu sebeng, tapi yang sedikit itu masih untuk. Jadi kéné sebenarnya. Lanturan pengginaan raga. Apa rerainan itu masih memang kuat ada rerainan. Lan jani alih masih itu alih bunga. Beli yang lantur alih ini. Wah. Jani bareng malu imbok. Kali sarwa bunga-bunga lanturang di nafar lainnya. Ini dia ngajak di dalam galiran makan. Oke. Lalu ingat kadang-kadang masih kaki mesra dulu kan? Ini jalan. Ih, cowok, cewek. Eh, kondén sadar semua ini. Ah, kéné. Kondén dikenal semua genit pada tiang. Nak sopan tau. Eh, apa rasa? Cewek, halo, bengkok. Hai. Loh. Eh, masih ingat di situ. Aduh, udah turun, turun, dia belum bisa, dia lu. Ini lu kumpul dah, ya, aman. Gila. Aduh. Ada tiang, ada tiang. Sekar. Sekar. Mana bensin? Anu ini. Kuning. Anu ini. Ah, bener. Anu ini ada leleh pandan. Solo sana. Eh, apa lagi? Solo sana. Lagi. Pandan wangi sih. Terus sekarang. Ada. Bukan, wah, boy. Terus sekarang. Gila, gila. Gila pandan wangi. Gila pandan wangi. Ganti ada, tapi itu Gila Bhagawati. Ada. Orang tak tahu. Lo, lo, beli goreng gila nah. Bedik-bedik balik sound the ship. Ada sih. Sing bunyi. Sing kelas rayu, sinah lelot. Weh. Gila pandan wangi déwa, beli cutangné, demen ajak gila. Udah poin sih. Bas mara iraga bersyukur. Ada orang tua ngajak. Nah, kéngkén sejatiné jadi. Iya. Sing tawang gelah nyén. Ning, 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 tuh. Gila, mirip sing tawang. Nyén sujatiné beli. Beli wantah calon raja itu di Mertapura. Oh, pas. Hei, hei, jangan, jangan. Sing boleh mancing di mana? Apa kita orang di sini? Calon aja. Hello, sorry ya, sorry. Mana calon raja? Cek aja, emang calon raja. Yén sing ada buktinya, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, ini calon raja presiden. Saja mara calon aéng ban bukan awé. Ini lagu mi mawak pemunyi. Sip, sip. Harga diri lah deh. Harga diri jatuh lagi tuh. Yo. Bén cepok beli petakon malam ini lo. Gilanya apa sing nggak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampun, ampun, ampun. Yadiastun Ratu madeg nata, wimuhin nata Ratu. Suka tiang yang ngiring, Ratu. Iya, iya, iya. Sip, iya. Sin, sin. Tugas ini nih. Rayu yu, rayu, rayu, paksa. Rayu, sing nyak. Jak paksa. Rayu. Paman, baru paman ko. Iki wis mati. Menang Cokor I Déwa banggiang. Ya. Muputan tua-tua. Belum itu. Badannya siapa, Man? Ini bisa dulu deh. Hei! Uli makelo panuakin. Ai, ngentuk, ngentuk, itu layang, layang. Dong, daya corah kéngkén ke jalan cai. Dong, kéné, kéné cai né. Yé, cai sing nolak lah, yé. Yé. Gelah calon raja di Mertapura. Batak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Dong, paling kosong kopi dengan aku. Ijo, tenang sekejap. Kéngkén cai né. Paman, berangkat, kan? Jelema cenik lebihan kelepat, lebihan tutup. Yo. Lah. Sing luwung lawan tangkel, Mas. Ai, nanging madiang laki, nah. Yo. Kéné nyet cai né. Tapi sing lakar pilih. Yo lebihan raos, cai wong kuno. Jadi wong cepat. Ayo, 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 ayo. Kok ngerasa ban cai? Halo? Kéké, Paman. Mangdané nénten diri doang, ngamatiang wong tani. Kéké, Paman, kéké. Apa ané kiring tengah-tengah lah? Aduh. Banggiang i macan, i singa, mespes, nak udah. Kéwala. Sambat ini, i patih aku matiang aku. Bangun, gimana? Mati rasa. Yo, masa serem ke désa-désa. Adi rasa sampai mana? Konden atau bakal nangis gitu. Sing yang di déwék. Yang semua ada. Bakalan orang déwék. Urip tengah alas jalan tengah. Kadi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi di ketik-ketik. Nggih, mirip lempo. Dirasa lén berbawang anak lén. Nyén mirip sujati. Sing jani lén, Dwagung Putra, Dwagung. Dados tadi asap. Menawi Palungguh Cokor Déwa wénten. Titiang boya wénten. Paman ngeluwe pengabih jagat. Ngiring alon-alon. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawin gawe kadi sapuniki kowe kenapa? Ya, kebayang-bayang. Paman Agung. Di Paman Agung. Eh, di Paman Agung, di Agung lah. Pang sida aja. Wah, aku mading ada. Kemudian jero menua. Ini kejadian titiang lah pianak. Ngiring pupuh karma pala. Kéné mau pejalan kayak ini. Rikalané kepanjang, ada mana gamio ke mana? Ini amat mau jadi karma pala. Nah. Beli warna. Ya, anu. Mirip beli. Ya, anu, ada yang beli, apa ngapain, ya, kan? Ini jangan beli. Di mana negara nih? Udah, anu, aku, ayo, sana. Ya, ya, ya. Tadi beli, tadi. Nyalin, Li. Kalau ané angon, ané angon beli pianak, sing ada. Cirena putih murdané jagat di Martapura. Sing ada lem, Tuagung Putra. Aduh, aduh, aku. Aduh, aku. Wong beli kematian. Aduh, sing pantes ya. Apa kelawan mémé sing pantes kula kéto. Kapan bapa kelawan mémé nunggu kira titiang. Menawi bari hari di kayu palungguh Cokor Déwa. Sangkané ngatur titiang. Sané mangkin. Bapak Gubernur, aduh, ya. Itu masih di wono. Ada berat, apa sida, ya, sida cukup. Tangkil kok pulang. Sekarang nggak ada banget. Paman anu, mun cekel pejalan paman anu. Wéna, nyén nani ajak paman tangkil sapunika lah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Déwa. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi. Sida raris titiang nangkil pikayun palungguh Cokor. Sané mangkin raya. Aksi, aksi, niki sampun putran palungguh Cokor. Nénten wénten tios Radén Jaya Prabira. Saya nyata, Paman. Sudah Paman tadi makan, ya. Anak lanang, ya. Indayang aksi Ratu Déwa. Kalung sané anggén. Ring anak alit niki, boya ja wénten siki. Maka dikena murdaning anak matemu. Indayang. Mirib paman suba nawang. Beneh cara paman. Né sing kena wah, wah, wah. Mirib paman. Kalau nyadarian sing kena wah, ada nakal di hidup puri. Né mula dimadan kalung manik wilis. Paman matur, kéngkén paman kecunduk akan. Lugra, lugra, lugra. Rikalaning titiang masesera ngrereh Agung Putra. Panggih titiang Agung Putra nglempok, nglempok. Manut baos. Kebayang-bayang olih ipun Patih Agung Ratu Agung Putra. Coba Paman Agung. Paman Agung yang aku ni. Mendingan ben raga paman tangkil apa ini lah. Lan matur diajeng Dwagung. Nyalip genah beli matur. Nawang titiang Dwagung. Yuki titiang sané ngemban anak nyalip. Aduh, akan berpian-pian. Indayang asri malih titiang puniki Sang Raga Prameswari. Nénten ja wénten sios wantah. Saking jagat Candra Buana Dwagung dumun titiang kasayun mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Indayang asri niki wantah putra Palungguh Cokor Déwa saking jagat. Bening Ayu, itu masih cening bagus. Nunas sinampura ibuné. Yang tukang marah, sida duduk sareng bulan lagi. Lugra, lugra, Dwagung. Menawi sampun raris manugelang riris batis. Dwagung Putra taler sampun raris semalih kasuécan puniki. Dwagung Putri saking jagat Candra Buana taler sampun. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali. Duk sané riin, anaké alit, mata kalih, sampun raris kacangkuran. Mangda sida raris. Sané mangkin ini dados tunas. Ledang lanturang, mangda sida masikian lanturang upakara mawi. Mau? Genah muka apa? Eh, bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu di gentos inggih haji. Menang Déwa nglaksanayang upacara pawidi utama. Sengon. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi utama. Menang raris Déwa matur ing hiburan aku. Ibu apa aku? Ini kan yo. Lugra titiang Aji Agung. Kita dalam. Yén kadi asapunika tiang wecanan Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah. Namun ledang pisan aku kepamedang titiang. Eh? Udah ini Déwa semua mana jahat-jahat itu di padukuhan. Melangkah Déwa lantas tekén saruaning pepura, melangkah tekén saruaning petani. Duh, mula patut, panggilan Aji masih ini Aji. Kemudian, Anis, Risudani Déwa, linggih dini, dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat kerti. Baik Bapak Ibu hadirin dan para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Parade Drama Gong Sekaa Gong Catur Semaya Kanti, Banjar Ujung, Kelurahan Kesiman, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai Duta Kota Denpasar.